ciek. Yo, nah. Kalau boleh tahu lo, liburan tahun ini ke mana? Paling ikut orang tua ke kampung. Oh, gitu. Kalau lu, Jah? Tak tahu sih, nah. Ya, katanya, kata orang lu orang Padang, ya? Iya. Wih, parah lu, Jah. Lu tahu Padang nggak? Enggak. Masakannya, kulinernya, orangnya ramah-ramah, rugi deh lu kalau nggak ke Padang. Jah, kalau gua orang Padang, Jah, gua pasti balik ke Padang. Sayangnya gua nggak orang Padang, Jah. Iya, iya. Tapi gua nggak tahu jalan. Wes, nggak usah takut, Jah. Sekarang mah teknologi kan sudah canggih. Pakai Google Map aja, Jah, biar gampang lu. Iya, iya, iya. Nanti gua tanyain bokap lah. Kalau dia izinin, gua pergi. Kalau itu gue balik dulu, Jah. Iya. Ya, gua balik dulu, Jah. Gua balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Pa. Teja kan udah tamat SMA. Teja mau pergi liburan ke kampung. Mau pergi liburan ke kampung. Lagian, Teja ndak pernah ke kampung. Terus? Boleh ndak, Pa? Serius, Teja mau pulang kampung? Iya, Pa. Padang tu jauh, Jah. Papa nggak bisa nemenin Teja. Soalnya Papa besok ada meeting di luar negeri. Berani nggak Teja pulang kampung sendirian? Insya Allah berani, Pa. Yo dah, jadi kapan Teja mau berangkat? Sehari atau 2 hari lah, Pa. Oh ya, nanti Bapak pesanin tiket. Iya. Makasih ya, Pa. Hati-hati ya, Nak. Sampaikan salam Papa sama Nenek dan keluarga di kampung. Iya, Pa. Hati-hati pergi besok ya. Iya, Pa. Ayo dah. Iya. Teja mau ke kamar dulu ya, Pa. Ya. Mau beres-beres. Ya, silakan. Assalamualaikum, Pa. Teja berangkat dulu ya, Pa. Teja udah di atas pesawat. Doakan Teja selamat sampai tujuan ya, Pa. Dan semoga Papa juga selamat sampai tujuan. Assalamualaikum, Pa. Alhamdulillah. Aduh, istirahat dulu lah di halte. Padang Linto, Padang Linto. Diak. Kama, Diak? Oh, baranti ah. Tunggu santa. Carian oto nan paliang rancak, paliang nyaman, Diak. Baranti, Om, baranti, Om. Baranti, Om. Apo baranti, Om? Bakaran? Panumpang. Oh, panumpang. Nah, ado pitih, Om. Banyak urang tu. Motor ni lah sajak 3 hari, tak dapek panumpang, urang. Eh, nah, mana, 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 biar rumah, ah. Jadi, jadi, jadi. Diak. Oi, Diak. Hah? Mano panumpang? Mano panumpang? Hah? Mano? Ah, pitih ado, pitih. Uang mano, ah? Eh, uang, uang, uang. Uang ado, uang, uang. Ado. Ah, punyo. Eh, ah. Eh, lah, mano? Nah, naiak deh. Weh. Apo juo lai? Siko lah cando elektronik awak mereka ni. Eko lah, dak? Hah? Dak, dak. Eko lah. Tinggi tambah. Eh. Ah, itulah iya. Ah, makasih, Wak. Ah, itu, ah. Lah lamo kawan nak, ah. Wah. Makasih, sahabat. Ah, sampai, sampai, sampai. Baik, kawan-kawan kita. Kok sampai di sini, Pak? Kalau dilihat di Google Map, belum nyampe ya, Pak? Ah, tunggu lah, lai. Lamo dah situ. Kok sampai di sini, Pak? Kalau Eh, alah, ni mah dokek padang antiang kau nyo, jalan lagi. Kalau dilihat di Google Map, belum nyampe ya, Pak? Banyak cerita malah barangkali ni. Ya, banyak urusan kelintong nyo, ah. Tanya bapak itu lah. Pak, permisi, Pak. Ya, ya. Jalan ke Padang Ganting ini ya, Pak? Ya, lurus sana. Lurus. Makasih, Pak. Ya, ya, ya. Ka mano, Ang? Boleh numpang, Pak? Ka mano? Ka Padang Ganting, Pak. Padang Ganting? Iya, Pak. Duduak balakang lah, ya. Iya, Pak. Ya, Mang. Sampai bawa tigo. Tadi, Pak. Duduak bawa aja. Oh, oi. Balakang. Siko, di siko, siko. Di siko, ah. Ya, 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 ya. Cabiak-cabiak telingo lah. Ya, Pak. Bisa. Siapa yang coba buat tigo ni? Ah. Ah, tibo dah. Ko lah Padang Gantiang. Udah nyampe ya, Mak? Lah. Dek ka mano, ah? Ka tempat naik lis. Naik lis? Ya, Pak. Naik lis siapo, ah? Naik lis yang di ateh ko. Oh, naik lis, naik lis tu mah. Tu lah, lai. Apa, Pak? Turun, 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 turun. Apa buat ni, jadi bawa lo, lai. Iya, iya, Pak. Elok lah. Makasih ya, Pak. Yo. Lah. Ya, Pak. Kata bapak supir tadi, ini ya, rumah Nek Lis. Cuba tanya dulu lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapo, ah? Betul ini rumah Nek Lis? Iyo, Bapak tu anak siapo, Ang? Saya anak dari Bapak Fauzi dari Jakarta. Ah, cucu den, ang kiro. Masuk, masuk, masuk. Ni, miang lah tarogak den, miang, miang, godang, ang. Duduak lu, duduak lu, konek, ang, ah. Ya, Nek, ya. Ni, Bang. Siapo namo? Teja, Nek. Oh, Teja. Godang, Miang. Yolah, istirahat lah ang lu, Ja. Nek, pai mabuih aia ciek lu. Tu kamar lah. Iya, Nek. Miang. Nek, Teja mau izin keluar, Nek. Mau bali roti. Apolah, Nek, mabuih aia. Elok-elok deh. Iya, Nek. Baapo nasib weh. Tak taubah marantau batang 3 taun, tak taubah kopi satangah ado boli. Eh, lah pai tu deh. Bang. Eh, yo. Apo kojo kakok kampuang cak eh? Ceng, kek kode bonti omo. Kode mah? Di situ, ah, makanan tu. Iyap. Yup. Lambek tu. Ya, anu, duo jijang jatuah, oh. Wih, maju, eh. Iyolah, di rumah nak duo kakok. Ah, mano lai? Mano lai? Oh, awak duduak lu. Oke, oke, ni baliak. Enggak orang sini? Enggak, oh. Mau tinggal di mana? Tinggal di tempat naik lift. Naik lift mana? Itu di atas. Naik lift, Suik? Wah, tahu lah, rumah abang di belakang itu. Sekarang liburan sini? Ya, mau liburan. Oh, sendiri aja? Sendiri. Orang tuanya mana? Orang tua di Jakarta. Jakarta, nggak ikut sini? Enggak. Jakartanya Jakarta mana? Jakarta di Tangerang. Iya, itu. Itu orang tahu. Itu, itu, itu. Tahu sih, ini nggak ada juga. Ada, ada lah. Apo lah, Pak Ju, eh. Capokan marantau, Pak Ju, taliang balapak-lapak, eh. Kota-kota, Pak Ju, dia bangke, baso sok mangorot, hilang baso Indonesia. Ang tadi leh, mah. Tak nak mati dia baso ang ni. Ang cek. Eh, ilah, eh. Ang, kupak gigi ang ko. Den takik bibia ang ko, ota-ota jang. Ang tidak baso ang ko. Lamo siko urang ko. Baju nyak di baru siko tu baso Indonesia lah ngecek eh. Gini, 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 diam, diam. Ya, dia mulai ngancam-ngancam aku. Bagaimana caranya tu, Ro? Copek lah. Ndak ado langkiang deh. Minuman keras, tidak, tidak, apapun namamu.